Nyang siap? Oke. Mangat jeuet keu ureueng agam gampông nyoe. Kadang-kadang di gampông nyoe na sidroe ureueng agam lhèe boh peurumoh. Kadang-kadang sang meunan. Ureueng inong ramé keudéh. Ureueng agam. Lakèe meu'ah. Padahai nyang beumalém ureueng agam ka ureueng inong. Ureueng inong adak hana malém-malém dan hana peue keudéh. Ureueng inong adak hana that jak bak dakwah hana peue keudéh. Pakon? Nyang penting ureueng agam di rumoh geuteupeue huköm agama, ka beureh. Nyan kalon ureueng agam. Aci kalon sigoe nyoe. Hana peue kalon, hana lakoe droeneuh. Malée tanyoe ureueng agam nyoe. Hana kalon kursi le nyang kosong. Aneuk miet ramé aneuk inong. Ureueng deungoe dakwah ramé ureueng inong. Nyan dumpat teungku, ka hinoe mantong dumpat teungku. Jinoe ureueng inong mendominasi. Keurija leubeh ureueng inong. Dek, jijaweueb, soe hék mak ngon ayah? Kalon ureueng inong jaweueb. Nyoe kon lôn peugah aneuk miet ku. Nyang seumeurah soe? Nyang geumeusok soe? Nyang tagun bu soe? Nyang peusiap bajèe jak sikula tanyoe soe? Nyang gadôh duek keudè kupi soe? Nyoe nyang buet. Nyan bu. Malée di agam. Padahai peumimpin rumoh tangga ureueng inong keuneuk. Nyang ba lam syeuruga ureueng inong ureueng agam, ureueng inong hana geuba lakoe lam syeuruga, lakoe ba peurumoh lam syeuruga. Nyoe beujeuet keu peulajaran. Malée deungoe, malée deungoe. Ureueng agam hana carông, sok carông sagai. Nyang raya cit embong sagai. Nyan meunyoe trak peugah haba bak keudè kupi, sang-sang gobnyan na lhèe boh proyek sajan. Padahai watèe tacék-cék, pucok uroe nampak baju, payah mutang bak gob. Teubiet bak keudè kupi, kupi pancong payah mutang. Nyoe lakèe meu'ah ureueng agam. Malée teuh. Imum ureueng agam, imam pemimpin, leader dalam rumah tangga ureueng agam. Meunyoe ureueng agam hana muphom agama, maka talo ngon ureueng inong. Ureueng inong cit kalon. Neuk Bang Fadli, neupeuék ya kuah nyang lom. Hana bu, dah? Nyang bèk bu dah. Hana kalon, hinoe penting asisten. Payah plueng. Ah, nampak cok gaji ni. Nyan sekaligus merangkap supir ngon asisten. Meunyoe ustaz ka terkenal, payah na asisten. Beres, beres, beres. Dek, kalon keunoe. Nyoe pura-pura nyoe. Kalon. Ayah teungeut seuboh. Ayah teungeut seuboh, geujak mak geupugoe. Neu-eu keukuatan ureueng inong ngon ureueng agam kalon. Bang. Bang. Seuboh, Bang. Geukheun lé ureueng inong, ureueng inong beuleumbot ngon ureueng agam. Bang, seuboh, Bang. Geukheun lé ureueng agam. Hai. Tapike keudroe mantong, ilôn hai seumayang. Ureueng inong hana pat peugah haba, ka geuteuim, jak u likot jak bangun. Siapkan makanan keu apa, ya? Ya, peugah kupi-kupi. Hana keukuatan bak ureueng inong. Nyan contoh mak, mak teungeut. Geujak ayah. Dek. Oi. Oi. Seuboh, seuboh. Alah, enteuk dah. Kurang peugah? Enteuk seumayang. Ka beudôh han, pampa bak igoe. Eh? Na keukuatan bak ureueng agam. Maka jih jinoe, ureueng agam nyang jiôh-jiôh meurapat, bèk malèe lé laju enteuk. Nyoe ureueng biasa meunyoe dakwah kheun keu ureueng inong kan, nyoe dakwah nyoe kheun keu ureueng agam. Hai peue takheun keu ureueng inong cit kalon. Teumpat duek hana pat payah duek miyueb. Ureueng agam kursi han peunoh. Peue takheun keu ureueng inong? Beutôi ni. Tenang dah. Alhamdulillah. Bunoe cok uroe peugöt mo. Alhamdulillah. Ramé nyang trok neuk. Ramé nyang pajoh khanduri. Soe ramé bunoe cok uroe malam nyoe? Ramé cot u. Karena bunoe na bu. Meunyoe malam nyoe hana lé. Neu mi. Mulod di Aceh, mulod paleng mewah di dunia. Jemaah. Hana mulod nyang teumewah lagée mewah di Aceh. Di Aceh peuet buleuen peugét mulod nyoe. Rabiul Awal, Rabius Sani, Jumadil Ula, Jumadis Sani. Na pertanyaan kemudian muncul, pakon ureuëng Aceh peuet buleuen peugét mulod? Jawabannya adalah karena khilafiyah ulama tentang uroe lahé Nabi. Na nyang peugah ban peuet buleuen uroe lahé Nabi, maka ureuëng Aceh han ék geupike geupeugét mulod ban peuet buleuen. Di kamoe ureuëng dakwah nyang paih buleuen-buleuen Ramadhan mulod. Na jak ceuramah sabe-sabe. Mulod paleng mewah dan lakée meu'ah. Soe mantong nyang peugah han jeuet peugét mulod deungoe keunoe. Peue nyang han jeuet peugét mulod? Bak mulod tameuseulaweuet. Bak mulod taceuramah, bak mulod tameukhanduri, nyang han jeuet mulod pat teuk? Ulang tahun aneuëk miet tapeugét, masa mulod han jeuet peugét? Peugét aju mulod. Soe nyang tham peugét mulod? Ladôm meunoe, peugét mulod han jeuet, tapi watée khanduri mulod geujak jak pajoh mulod. Igobnyan nyang bék peugah peugét sagai. Nyoe ka peugah peugét mulod, ka bid'ah nyoe, bid'ah jih. Meunyoe tapeugah keu bid'ah, cit meunandum bid'ah. Nyoe lampu nyoe bid'ah. Nyan kursi bid'ah. Pak geusyik cok pulpen culok lam kantong bid'ah, paih lé. Bid'ah. Nyan nyang ék-ék moto, nyang ék-ék Honda peubloe aju, bid'ah. Nyang peugét-peugét rumoh raya bid'ah. Nyang mat-mat balon, brat lom bid'ah. Meusapeue han jeuet tapeulaku bid'ah. Mi, neu mulod, peue nyang hana gét mulod? Aceh ithée luwa ngon mulod. Mulod di Aceh cukup rayeuk. Mulod di Aceh cukup mewah. Mulod phon geupeugét di Mesir di Salahuddin Al-Ayyubi. Uroe nyoe Mesir hana mewah lé peugét mulod, mewah that ureuëng Aceh peugét mulod. Memang ureuëng Aceh ithée luwa. Ureuëng Aceh ithée rot ulama. Syariat Islam, nanggroe Aceh Darussalam, Serambi Mekah. Soe nyang setel mik lah? Ah, Teungku, agak hék bacut nyoe. Hana leupah, bayah peutoe tadi. Beuglah aju, beuglah. Hana peue. Na ureuëng tanyong meunoe bak ulôn tuan, "Teungku, pakon Aceh nyoe dikheun ngon Serambi Mekah? Meunyoe rumoh Aceh, nyoe rumoh ikeue nyan seuramoe ikheun. Beurati antara Mekah ngon Aceh cukup toe." Ulama jameun mi geupet mata hinoe di Aceh watée geubuka mata keudeh u Arab. Di awak Arab watée kalon na ureuëng-ureuëng nyang asing itanyong, "Teungku dari pane?" "Lôn dari Aceh." "Aceh nyan pane?" "Aceh nyan Teungku di ujong Sumatra, ujong Sumatra." "Pat teuh nyan?" "Bak ujong keudeh u Aceh." Ureuëng Islam mandum, nyoe ureuëng Islam mandum. Kiban cara neujak keunoe? Karena jameun ék haji jak u Meukah nyan 6 buleuen peurjalanan jak, 6 buleuen peurjalanan woe. Kok di ureuëng nyan tiep uroe Jumat trok keunoe. Geuceurita trok keunoe ngon kuasa Allah Subhanahu wa Taala, karena ramé ureuëng Aceh keuramat. Sampoe uroe nyoe, gurée-gurée di Aceh cukup ramé nyang keuramat, lôn peugah cuntoh. Daerah kamoe di Aceh Utara na Abu Hasbalah Nisam. Nyang keuramat nyoe. Abu Tu, itanyoe Bireuen inoe, keuramat nyoe. Abu Kuta nyoe. Abu Kuta Krueng nyang keuramat nyoe. Daerah Lhoksukon, Abu Batée Lhée. Lôn gohlom. Kalau lôn peugah Lhoksukon, karena lôn kon Lhokseumawe ni, Lhoksukon. Nyoe salah bacut. Lôn Lhoksukon, kon Lhokseumawe. Lhokseumawe teumpat tugaih. Neu lôn cerita Abu Kuta tu. Dek, ituri Ustaz Abdul Somad. Kok katuri? Sok kenal kah? Turi, nyan cocok. Aneuk miet di Bireuen, Datuk Sam Somad turi. Ituri Ronaldo. Padeh lom. Tapike bunoe neujaweueb bunoe Ronaldo. Hana. Ustaz Abdul Somad turi. Turi Ustaz Junaidi. Bèk ék awak jaweueb. Lé tatanyong lé malèe. Ustaz Abdul Somad mi na pernah geujak bak dayah Abu Kuta Kru. Nyoe lôn peugah cerita, nyang cerita supir nyang ba moto, neukalon ureuëng keuramat. Watée trok keunan na neueu nyang bak YouTube nyang geujok amplop di Abu Kuta nyang geujok pulang amplop. Nyang keujadian nyan bak uroe nyan. Watée geuék lam moto Ustaz Abdul Somad, peue geukheun bak Ustaz Fadil Rahmi nyang ka jeuet keu anggota DPD. Ustaz Fadil Rahmi, "Wan, nyoe kan neuba lôn sigoe teuk keunoe u Kuta Kru." "Pakon?" "Gohlom pernah lôn meurumpok ngon ulama, gohlom pernah lôn meurumpok ngon ureuëng malém parti kiai, seuteunang nyoe até lôn, ureuëng nyoe keuramat." Abu Kuta Teungku keuramat. Maka tanyoe hana peureulée jiôh-jiôh tatuntut iéleumé. Lam sagoe droe teumantong inoe, seb ramé ureuëng-ureuëng keuramat nyang jeuet tapakék iéleumé. Insya Allah, iéleumé gobnyan beureukat di donya sampai singoh uroe akhirat. Nyan meunyoe tapeugah lé ulama Teungku. Nuruddin Ar-Raniri, Abdul Rauf Asyik Asingkili, nyan ureuëng-ureuëng keuramat. Ulama Aceh dum, meunyoe tajak lagée bunoe tatamong bak rumoh Teungku Imum watée meukhanduri. Foto ulama Aceh dum, dan ulama Aceh ituri ithée sampai u luwa. Pakon? Karena tanoh Aceh, tanoh aulia, tanoh Aceh, tanoh ulama, tanoh Aceh, tanoh keuramat. Ya, nyang keudua, ulama ramé di Aceh. Nyang keudua adalah perjuangan. Survei membuktikan bahwa Belanda tok han ék ikuasai tanoh Aceh. Nyan jeuet baca sejarah. Indonesia takluk oleh Belanda, tapi Aceh han pernah terjajah oleh Belanda. Hai pike Belanda keu Aceh. Ureuëng Aceh batat, hana yo keu aneuk beudé. Ureuëng Aceh jameun, jinoe kayô. Ingat nyoe. Ijak rot uteuen, hai pike. Akhé buet peue kheun Belanda, meunyoe rot uteuen hai tapeutalo ureuëng Aceh, jak rot laôt. Ipakék kapai prang mi, iba meuriam sikrek sapo, ijak u laôt. Geukalon di Panglima Aceh. Eh, pasukan, kumpul! Panglima beuraya su. Nyang panglima su beuraya, adak geuchik su beuraya. Walaupun ureuëng ubit. Baréng! Baréng. Ureuëng Aceh tok na deukuntrieng, sikin, parang, rincong, laén hana. Awak Belanda cukup mewah-mewah senjata. Ureuëng Aceh geupike, hai na leubeh ureuëng Aceh. Sun bajée, sun lue. Hai dek, dek kaki, hana ureuëng inong mak masa nyan, ureuëng agam nyan du. Ureuëng inong deungon mabu ni rumoh. Balek! Ada balek meureumpok ureuëng inong baru. Jadi duek bèk duek nan. Malée. Hantom tajak lom na bak dakwah MC jih pakai bahasa Inggris. Ya, Ibu. Ilôn hantom jak dakwah, cukôp trép ka meuthôn-thôn jak dakwah, na pembawa acara pakai bahasa Inggris ngon bahasa Arab. Beres. Nyan keuh nyang keu bahasa Inggris bunoe. Lagée awak Kuta Blang. Di bahasa Inggris, bisi beres. Ya. Tapi na nyang kheun lam kawan, "Alah, dakwah-dakwah pakai bahasa Inggris." Nyan na lam kawan, cit na peulandok-peulandok nyan lam kawan nyan. Dumpeue hana beres, nyan na lagi. Nyan panggong dah peugah bunoe, "Nyan na peue biasa hadih tang panggong." Nyan na lam kawan nyan. Nyan seperti Abu Lahab, Abu Jahal nyan. Nyan tu. Asai ka gak bacut nyan na peugah-peugah bunoe bacut. Nyang peugah mulod nyan, habéh-habéh tadi nyan, nyan na lam kawan. Bagi si santai mantong. Tetap na penyakit-penyakit. Hai! Balek balang! Pingkui! Pingkui. Nyan ka tulông. Ikot bak aneuk buah, aneuk buah cok arang, cèt punggong. Cèt punggong. Nai teungoh jeuem teungku jak peugah laporan, lapor punggong ka lheueh cèt. Ikot lé panglima, apakah sudah dicèt mandum? Lé hana payah cèt panglima, karena lé nyang ka itam droe. Hai punggong lé nyang cèt, hana payah peugah, adak cantik-cantik that teutap punggong itam. Ha, beutôi sibuka. Adak ganteng-ganteng that, tapi nyoe punggong teutap itam, insya Allah. Di Belanda meuikalon teuk. Ipike nyang itam nyan ceurobong meuriam. Aneuk si ka na miyueb. Ikheun, "Oh, mundur! Orang Aceh banyak meriam." Payah jak woe meusyöh-syöh Belanda. Khem awak Aceh rasa lagoe geuh. Apa mi Belanda mangai, tanyoe ukeue punggong pike meuriam. Nyan kalon. Ureueng Aceh cukup hebat. Baroesa Teungku, meunyoe hana tsunami, meunyoe hana perdamaian, hana damé-damé Aceh nyoe. Hana talok-talok meunyoe bak muprang Aceh. Meunyoe ngon beudé ureueng Aceh han talok, talok ngon peue Teungku? Ngon péng. Ka talok ureueng Aceh, ka meugoe-goe watèe ngon péng. Makai tanyoe alhamdulillah. Dek jameun watèe mantong ikheun Aceh nyoe Serambi Mekah, kok bangga tajak u luwa. Meunyoe hana imum bak meuseujid tanyong, "Dari mana?" "Dari Aceh." "Silakan jadi imam." Awak Aceh aneuk-aneuk muda trok keudeh jeuet keu imum, ibiri inoe seumayang mantong. Trok u luwa bak gob keudeh ka jeuet keu imum, pakon ureueng Aceh gak-gak that su. Allahu Akbar. Oh, kok gak su ureueng Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Hai contoh. Di ureueng likot, "Amin." Seumangat keudeh likot abang nyan, padahai agam nyan dikira seumayang dah. Nyan, ilôn Teungku, thôn 2018 diundang u Kalimantan Timur, di Balikpapan na acara bola. Diundang lôn trok keudeh Teungku, hana soe baca doa, dibaca doa teuk bak lôn, meunoe tanyoe, "Orang Aceh mana?" "Saya." Pakai bahasa Indonesia. "Saya." "Baca doa ya." "Insya Allah." Kan Aceh syariat Islam, inak tes lôn, hana jiteupeue keu Teungku. Salah ites awaknyan, salah ites. Jihôi di protokol. Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Nah, belum. Belum. Udah ya. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazid. Rajin haji. Ya, awaknyan tahu meunandum. Sampai doa-doa seumayang tu meunandum. Ya, doa-doa bak ureueng meuninggai. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Di awaknyan bi amin lagi. Di awaknyan hana muphom, tapeungeut-peungeut laju. Sampai Teungku, lôn kheun doa buka puasa. Allahumma laka sumtu. Amin di awaknyan. Eh, tapeungeut Teungku. Watèe lôn kheun tanyong, "Uma, orang Aceh hebat ya." Nah, itu dia awak pusat. Awak Aceh, orang Aceh hebat ya. Ini di Aceh bisa baca doa semua. Oke. Saya mantap orang Aceh juga, semua bisa baca doa. Ini yang bukan teungku, yang bukan ustaz baca doa setengah jam. Kalau ustaz di Aceh baca doa 1 jam setengah. Bunga awak ya. Ditanya oleh maklum, saya dengar-dengar di Aceh bisa hafal Quran semua ya? Iya. Tamat SD 10 juz, tamat SMP 20 juz, tamat SMA 30 juz. Bunga ni. Ipeudeh dia awaknyan. Padahai meujak keunoe, na dua juz Al-Quran tu. Baik, tanyong meunoe ni, ka carông aneuk miet. Bak Geuchik, nyoe acara tiep thôn bak Geuchik. Peugöt piala beugileuen. Singoh ubah bak Geuchik. Bèk lé ngon aneuk miet peugöt acara. Keu mak ngon ayah. Bèk sabe-sabe aneuk miet peugöt acara. Azan oleh adik kita Muhammad Al-Farizi Putra. Ka biasa. Inilah lomba azan. Azan pertama, nomor urut 1, Teungku Bala. Ya, cerdas cermat, ureueng chik peugah. Nyang cerdas cermat biasa itu dia ni. Inilah cerdas cermat, kami dari kelompok A, saya sebagai juru bicara Junaidi, di samping sebelah kanan Muhammad Fadli, di samping sebelah kiri saya Muhammad Armia. Ubah ini. Inilah kelompok A, cerdas cermat. Saya Kak Syam, di samping kanan saya Kak Neng, di samping kiri saya Kak Lama. Kelompok B, Mat. Saya Abdullah, di samping kanan saya Bang Daud, di samping kiri saya Geuchik Hanai Lanti. Diubah sigoe-goe. Nyoe sabe-sabe aneuk miet. Nyoe aneuk miet hana peureulèe lagi. Jalan. Hai, aneuk miet. Ki buka. Sambung, sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Hana mudah teh nyang tinggi tu. Alah, Teungku, endat nyang panyang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazaituni wa turi sinin. Tinggi, alah, Teungku, endat nyang panyang lom. Amma yatasaalun. Alah, Teungku, nyan ju 30 teungku. Nyang panyang lom. Yasin. Ini budak deh. Haji bapak. Hai meunoe meunyoe tingkat aneuk nyan jeuet, meunyoe bapak ka leubeh lom jeuet. Haji deh bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Siap-siap, Dek. Paling raya. Bapak, hal ataka haditsul ghasyiyah. Jadi, nyang tiga tarék jirukok. Embong ubé raya, ok lom. Alah, hai apa? Ka ureueng inong, kira inong. Hai dek, hai uma tu. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Dengar. Hai, aneuk nyoe teugantung bak ayah. Mi, na peureulèe aneuk saleh? Na peureulèe aneuk saleh? Bapak na peureulèe aneuk saleh? Ngieng keunoe. Ngieng keunoe. Meunyoe peureulèe aneuk saleh, nyang phôn mak ngon ayah jih saleh. Aneuk miet hana payah yue seumayang, droe seumayang mantong ka bareh. Aneuk miet hana payah jak meuseujid, ayah ngon mak jak meuseujid ka bareh. Bila dah, bila meuseujid? Emang. Bila dah raya tu? Bèk gadoh deuh aneuk miet. Hai jeuet jak lé. Yoi. Asai ka karu aneuk miet nyang geudong deuh, ha. Kaya sikrek. Nyan karu-karu. Nyan karu kaya umpah tu. Kawak boleh. Aneuk miet bai jak di situ bangon, ha, jam jih jak. Udem ke. Umri bini ya. Orang piyok ke. Ike bayang belum orang. Ikut dengan baik ya, tapi janggut sama-sama. Ubek ke yo. Mi. Ikan nyoe aneuk miet bèk yo jak karu meuseujid biasa. Hai, nyang cukup nyoe teusingoh, aneuk miet lam meuseujid hana karu lé. Hana aneuk miet lam meuseujid. Ureueng tuha hana karu, tinggai timang maté tu. Aneuk miet bah plueng-plueng keudeh. Keudeh lé buah ayah. Hai, kah plueng-plueng bunoe. Hana ayah, hana plueng-plueng lôn bunoe. Karu-karu kah kan? Hana, hana karu lôn. Na kudeungoe teungoh seumayang buka. Teungoh seumayang, teungoh bu, teungoh tuan bu. Hana ayah, kan gulong, gulong lôn nyan. Keu bu mak, na kalon lôn watèe plueng teungoh seumayang, teumé kalon jih bunoe. Nyoe, pakon ureueng teungku cukup galak ijak bak bank. Nyoe ijak bak bank, ya, ha? Bak bank ijak. Pakon ramé ureueng bak bank, galak ijak bak bank, ya. Satpam security. Assalamualaikum, ada yang bisa dibantu? Silakan masuk. Mau tarik uang, Pak, ya? Iya, berapa? 100.000. Uang. Nyan meunyoe bak bank, ijak bak hotel. Na tom ideuek di bak hotel. Inan na kolam renang, kali peugah dilarang berenang. Na tom ideuek bu petugas hotel. Na ideuek, "Hei, jangan berenang situ, sana!" Hana ikeu meunan kiban, "Adik, jangan situ ya, nanti kamu jatuh mati." Gitu, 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 gitu. Ayah ngon mak beusoleh dan beusolehah. Dek, dek nong. Adek inong, ikalon pakai jilbab bak soe, bak mak, bak ayah? Alhamdulillah. Iboh muda ikalon bak soe, bak? Hana ikalon, bak mak ikalon. Dek agam, seumayang bak soe takalon? Mam ayah hana seumayang? Nah, ayah hana seumayang. Soe nyang seumeungeut geukoh lidah di Allah, ayah hana seumayang. Kayôi. Bunoe ramé wajah buet beli. Noh. Dia pegang koh lidah. Hai nyoe. Ayah beusoleh, mak beusoleh. Nyang phôn. Nyang keudua, doa buleuen. Rabbi habli minas salihin. Nyan doa. Nyan doa Nabi Ibrahim watèe geulakèe Nabi Ismail. Rabbi habli minas salihin. Doa buleuen. Mak, aneuk tahôi beugöt-göt, Akhlak takalon bak mak bak ayah. Contoh, nyoe nak peugah contoh, nyang hana akhlak mak ayah atau aneuk ni keunoe. Aneuk miet imeu'en bak lapangan, inoe rumoh tanyoe, ka mungken gohlom iwoe, geuhôi ibu mak, inoe geudong. Dek! Dek! Hoi! Geuhôi ibu mak, pat iji, ipeuôt. Wah! Soe nyang peumulai hana akhlak, mak ngon ayah atau aneuk? Jijak bak aneuk, "Dek, jak woe kamoe geudet." "Jeuet!" Memang nyan paléng. Ayah ngon mak, nyoe kadang-kadang meunoe, droeneuh ureueng inong keuramat. Adak beungèh-beungèh that keu aneuk nyang bèk neulheuet aneuk. Ulôn jak peugah aneuk nan-nan binatang. Teuma, nyoe kayém that ureueng syiek asai ka beungèh, kheun keu aneuk ngon nan-nan binatang. Contoh, watèe batak bacut kheun aneuk-aneuk bui. Lagèe bui aneuk. Aneuk miet seumiké nyan. Mami kèe bui. Mak kèe mak bui. Seumiké nyan ka jarang aneuk nyan. Kèe bui, berarti mak kèe mak bui. Geulewat ayah, payah bui. Nyan bahasa-bahasa nyang hana tapakèk di mupakat, karena tanyoe ureueng inong keuramat. Ka, Teungku, meunyoe peureulèe aneuk nyang soleh lom kiban Teungku, jak jok bak beuet. Aneuk miet beuna beuet, beuna siku. Jak jok bak beuet. Ulôn pat na blang blah deh na dayah. Cit contoh dayah nyan Teungku. Tinggai jak jok bak beuet. Nyan hai, lakèe meu'ah ni. Aneuk miet meunyoe na jak beuet singoh Teungku, lakèe meu'ah ni. Aneuk miet meunyoe na jak beuet watèe sakét tanyoe paleng kureueng na soe sidroe Teungku. Di tanyoe na pernah deungoe-deungoe ureueng sakét bak rumoh sakét watèe geukheun meunoe. Neuk, mak bèk lé rumoh sakét, ka saboh infus lé neuk. Mak hana peureulèe rumoh sakét, puwoe rumoh. Nyang karab meuninggai. Nyang hana peureulèe lé ubat, tasak ubat hana hai patéh lé, kiban jih. Nyan, bayi dua ni. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ya Allah, beureukat Yasin nyoe, ya Allah, beupuléh mak lôn, ya Allah. Nyan nyang peureulèe dan. Oh, Teungku Imum, kemah Teungku Imum. Teungku Imum di gampông na ureueng meuninggai nyang seumanoe aneuk miet, le droe seumanoe, peue aneuk seumanoe. Beujujur Teungku Imum. Droe kan? Aneuk kan? Aneuk hôi jak yo. Padahai nyang wajéb seumanoe ayah watèe meuninggai, aneuk leubeh afdol. Nyang wajéb seumanoe mak watèe meuninggai, aneuk inong. Mak meunyoe aneuk hana muphom sapeue, hei, Teungku Imum, hoi. Ka seumanoe lé. Meunan ju. Hana peue Teungku Imum, lanjut ju. Keu. Yo, ikeu mak. Kadang-kadang Teungku watèe seumayang jeunazah lakèe meu'ah Teungku. Watèe seumayang jeunazah Teungku lakèe meu'ah Teungku. Bèk ilèe jeuet keu imum lam makmum hana barisan aneuk. Aneuk sibuk, geutanyoe asai ka meuninggai ayah, meuninggai mak, aneuk miet sibuk jak mita beulangong. Aneuk miet sibuk jak peudong tenda. Aneuk miet sibuk jak mita khanduri. Nyan ureueng syik hana jiurôh lé Teungku. Padahai ureueng syik berharap aneuk lah lôn lakèe meu'ah. Bak saboh uroe Teungku, tuha peuet di gampông lôn meuninggai, ureueng tuha nyan. Memang ka tuha, gobnyan ka tokoh masyarakat. Seb ramé ureueng trok. Neueu, seb ramé ureueng trok. Mubarik, lôn-lôn, peuti abon-abon, abi-abi, walid-walid, walidi, ngon lôn trok. Lôn ustaz ilikon. Seb ramé, geukheun buet aneuk. Aneuk paleng tuha, nyoe jih usi gampông. Hadirin hadirat sekalian, lakèe meu'ah. Nyoe ayah ka siap untuk taseumayang, tapi amanah ayah, nyang seumayang untuk jeuet keu imum adék lôn. Adék lôn teungoh geuwoe, insya Allah 5 minèt teuk ka trok. Yue preh aneuk. Meutrok aneuk, jimeurumpok ngon ayah, teubiet ayah, idong. Aneuk miet seb muda, ijak ikulai samalanga, ijak beuet samalanga glah peuet, muda dah muda. Idong ureueng inong, biasalah, ureueng inong asai ureueng agam seumayang, duek ikeue hana muphom urusan. Di ureueng inong nyang peunyakét nyan. Meunyoe ureueng agam teungoh seumayang jeunazah, ureueng inong duek ikeue nonton ureueng agam seumayang. Idéh duek, ilikot idéh, bèk kadang beulakoe droe, kadang-kadang ureueng agam mata lagèe pancuri teungoh seumayang. Allahu Akbar, kalon peurumoh. Peurumoh kèe hebat. Kok gurai. Ureueng inong u likot. Ureueng inong nyang hana seumayang u likot. Dan ilôn nyoe watèe teungoh lôn seumayang, aneuk jeuet keu imum, lôn seumayang. Watèe lôn keulireng, keulireng mak lôn lam kawan. Dan mak lôn geuklik. Lôn kalon teungoh seumayang. Geuklik. Lam até lôn, cewek mak jameun nyan. Kok sedih ya. Teungoh ceuramah nyan manyak nyan, geuklik lom. Oh, nyoe cowok jameun nyan. Watèe woe, lôn peuék Honda. Mak, ék Honda. Jeuet. Mak jaweueb jujur, pakon neubri bunoe? Geukheun lé mak lôn, "Tuhan laki dah. Seb seunang keu lagèe nyan. Seb hawa watèe tanyoe meuninggai aneuk jeuet keu imum." Oh, rupa jih gara-gara nyan geuklik. Geukalon aneuk jeuet keu imum teuklik. Ilôn pih kada teuklik lôn. Watèe lôn deungoe nyan, geukheun bak lôn, "Junaidi." "Nyoe, Mak." "Eunteuk watèe mak meuninggai Junaidi jeuet keu imum beuh." Geulakèe bak lôn, lôn kheun lom, "Insya Allah, Mak, meunyoe awai lôn, meunyoe awai droe, meunyoe awai lôn neudong droe." Rak gambu ke. Rupa jih harapan, maka nak jih kiban, jok bak beuet. Hai, Dik, tamat SD jak bak. Oh, ha, jak bak beuet, bak dayah saban. Tamat SMP jak u da. Asai ka tajak u dayah, jikuk le masalah. Aneuk geutanyoe meunyoe bak SMP, SMA, sakét-sakét. Asai jak bak dayah, jidam peunyakét. Ka keumasukan. Asai jak u dayah, ka na peunyakét. Gatai. Ilôn mi, lôn duek peulamin jaroe gatai. Ilôn lôn meukawen umu 20 thôn. Watèe lôn duek peulamin, jaroe gatai. Lôn kheun bak peurumoh lôn, "Bunda." Peurumoh droe bu lôn. "Bunda, wan, bunda hana malèe jaroe abang gatai?" Nyan lôn tanyong, "Kana jaroe gatai?" Ikheun bak bunda lôn, "Hana upu bang, nyang bèk droen gatai mantong." Jih saboh peunyakét. Nyan, neueu di dayah, tidak ijak di Mugaru. Biasa di dayah. Kadang-kadang jaroe-jaroe laju keuluwa gitu loh. Memang meunan peunyakét bak dayah. Itelepon lé mak. "Mak, wan, nomor siapa ni?" "Nomor Teungku, Mak." "Kenapa, Dek?" "Sakit, Mak." "Sakit apa?" "Gatai, Mak." "Gatai di mana?" "Malu, Mak, bilang." "Kan bilang terus." "Gatai di mana?" "Alah, Mak, malu minta maaf." "Ka peugah aja gatai-gatai." "Bak punggong, Mak." Ka mak plueng jak cok, hana peugah-peugah dayah, plueng jak cok, rrrr, jak po rumoh, boh ubat-ubat, boh kalpanak, boh pertamax, macam boh, yang penting beupuléh. Lheueh boh nyan, 3 minggu kemudian, pulo bak, pulo bak sa. Trok bak dayah keudeh, na sibuleuen bak dayah ka gatai lom. Telepon lom mak, "Mak, gatai lom, Mak." "Nyang ka puléh bak punggong." "Memang bak punggong ka puléh, Mak, ka minah, Mak." "Hoi minah." "Malèe mak peugah, Mak." "Ka peugah aju, hoi minah, eh?" "Boh kreh, Mak." Itu pun gatai boh kreh bak dayah. Cit bah meunan ni keudeh. Ai mi, bah meunan beugatai, han maté di dayah nyan. Nyan hai mi. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Droen ka teuéh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Aneuk nyang keu Yasin bak manyét, cukup tenang cit. Nyoe han jeuet keu Yasin, han jeuet ikot, hana jak bak dayah, gadôh meutimang bak SMA, gadôh meutimang keunoe keudeh. Jak beuet hana sapeue hana, watèe meuninggai mak, meuninggai ayah, meuipi. Mama. Mama. Mak meuninggai, iklik, ubé raya iklik. Dua ya. Hai! Poli! Makin brat iklik lom. Daripada kaklik, daripada nangis, ambil Quran, baca Yasin, Yasin aja. Gadoh kaklik. Nyan gara-gara kaklik nyan geuadeueb mak-mak tu. Ambil Quran sana. Jak cok Quran. Pura-pura mantong. Ibu nangis. Yasin. Al-Quran lagi. Innaka laminal mursalin. Ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu mé baca Yasin juga ngon Fatihah. Nyan karena hana beuet. Maka mi, nyoe aneuk cukup penting aneuk nyang soleh. Dek, aneuk agam. Aneuk agam, beujeuet aneuk nyang, aneuk inong, beujeuet aneuk inong nyang soleh. Beujeuet taseumanoe mak watèe meuning. Beujeuet taseumanoe ayah watée meuning. Beujeuet tabang watée lahé aneuëk singoh. Alhamdulillah. Insya Allah beujeuet tabaca doa bak kubu mak ngon a. Alhamdulillah. Kan nyang lucu jinoe uroe nyoe meunoe. Di aneuëk takalon nyoe ho. Meunyoe nyang tari-tari bacut, nyang agak-agak ganteng bacut, nyang agak-agak teuplôh pikeran bacut, nyang carông bacut, nyan paleng kureueng tajak jok keudeh bak universitas. Tajak jok keudeh bak Akper, Akbik, macam model. Tari-tari, barang lôn ceuramah bak Akper, bak Akbik, lôn main tari-tari nyan. Ban ceuramah bak dayah lagée nyoe, ceuramah bak dayah, bak dayah beuet, aneuk miet meutungki jak. Kadang-kadang watée bak-bak beuet nyan nyoe hana bangga dan aneuk miet. Jadi kalon teungku padum droe teungku nyang ganteng, hana silop. Jadi kalon nyang laén. Jadi kalon padum droe teungku-teungku nyang tari, hana. Nyoe teungku-teungku nyang ka agak-agak offset bacut jak beuet. Kadang-kadang teungku cit syong. Teungku syong jak beuet. Teumeubuet aneuk miet ngon syong. Ameut nyan. Ya, teungku. Angen nyoe mah nyoe. A, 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 om, e, a, a, e, om. Ya, ni, dia, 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 teungku syong. Naik teungku juling. Mudah-mudahan juling, mudah ya, dia ajuk ni. Meunoe kadang. Aku naju. Padahai kalon keudeh, mata keudeh ni. Hana seumangat aneuk miet. Tapi sini kalon. Dek, na tom ijak bak puskesmas. Na tom ijak rumoh sakét. Na cantik-cantik ureuëng. Na cantik-cantik. Na tari-tari ureuëng. Na ganteng-ganteng ureuëng. Hai keudeh meusapat ureuëng. Meunyoe bak-bak puskesmas nyan keu ngai khem mantong ka puléh nyan. Sakét apa, Bu? Teungku geupeugah haba, teungku deungon ureuëng. Watée uroe khatib Jumat, teungku peugah haba deungon ureuëng. Alhamdulillahirabbil alamin. Di teungku ngon mimbar ka santeut teungku. Di ureuëng deungon, paléng teungku nyang peue geupeugah. Aneuk-aneuk nyang tari aneuk bak beuet. Watée tari-tari bela agama. Watée dakwah keu tari-tari. Ladôm nyoe na nyang woe. Teungku, bonet. Bersinar. Nanti dah galak silau tu. Nyang tari-tari ajoh bak beuet. Takang agama nyoe. Bèk laén-laén gob agama nyoe. Bangga tanyoe aneuk miet bak beuet. Nyoe dah tapeugah keu aneuk. Ilôn aneuk nyang phon bak IAIN di Banda Aceh. Jih gawat ureueng. Jih kon lincah jih. Jinoe ka jeuet keu ketua BEM. Aneuk nyang keudua ilôn bak Akper inan di. Di jih cit gawat laju jih. Pokok jih lincah laju. Nyoe nyang bak SMP nyoe juara sa sabe. Sép bangga aneuk peugah keu aneuk. Tapi watèe trok bak aneuk nyang keusiat ka hana bangga. Nyang kon sagai seragam nyang pikiran. Jih bak beuet teubi-teubi. Baroesa juara lomba baca masail. Nyan jih sagai. Sang-sang watèe ka peugah keu agama ka ilèe. Itanyoe Teungku Imum. Itanyoe Teungku Imum sang-sang beumuklut deuh. Teungku Imum bèk gaul-gaul that. Meunyoe Teungku ka agak-agak gaul bacut, ka na ureueng kheun, "Eh, Teungku Imum ka ikot model. Teungku Imum ka meugaya-gaya." Teungku Imum, droeneuh Teungku Imum beumeugaya. Beutaleueng isi, leueng isi, keudai batu lom. Bajèe putéh na meurumpèng. Teungku Imum ka keunoe ridak lom. Ridak nyan ka jitô-tô na mantong-mantong nyan. Beumeugaya bacut geutanyoe ureueng-ureueng bela agama. Nyan Teungku, sang-sang nyang wajéb ék moto mewah nyan peureté-peureté agen sabe-sabe sagai. Meunyoe Teungku ka geuék Fortuner ka na ureueng kheun, "Alah, peue Teungku, Teungku duniawi. Ka ék Fortuner, ka ék kheun keu Teungku." Ha? Teungku beumeugaya. Bila peureulèe Alphard ék, jak dakwah ngon helikopter. Nyoe Teungku keunong itangen. Ureueng meuninggai cok uroe seupôt beureutrok. Lhèe goe putôh ranti. Itanyoe pajan peureulèe keu Teungku Imum watèe ma teuma. Nyoe mak maté daplu. Poh 2 dah ka tok-tok bidong Teungku Imum. Assalamualaikum. Teungku Imum. Teungku Imum. Poh 2 buka pintu Teungku Imum. Ureueng? Teungku Imum, mak lôn ka maté, Teungku Imum. Oh jeuet, singoh. Nyoe uroe nyoe kan duek di nalèe, tôp meja, singoh di meja. Teungku Imum, ku bahagia ureueng meuninggai lam gampông. Beungoh buka pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Prek teukeujot ureueng meunandum. Lam até dia, kau paléh, kau mati, oke. Nyang inan dikeujeuet ureueng masa gampông. Nyan Teungku Imum, lôn neukheun innalillahi, beutet teupeudong bumi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pengumuman ureueng meuninggai, lheueh seumayang suboh. Nyan ureueng barô gak seumayang, man, pane na. Teungku Imum lheueh seumayang suboh nyan ka mulai gak miet kafan macam model buruk sidroe meunurot. Sampai trok sidroe lam kubu sidroe, hana ibantu laén, paléng laén jok-jok tujoh masalah saja. Ka beureh, meunurot Teungku Imum, watèe woe Teungku Imum ujok péng 100 ribèe Teungku Imum. Meukeumeunak kosok anté. Pak Geuchik, deungoe meunoe. Teungku Imum peugöt honor jak uroe ureueng meuninggai 500 ribèe. Peugöt. Qanun gampông. Meunyoe hai bayeue bèk meuninggai. Beumeugaya, Teungku Imum jok moto Avanza saboh. Sab, rilek. Teungku Imum rumoh beutari. Ureueng bela agama. Nyoe pakon toke sabé mewah-mewah rumoh. Pakon ureueng kontraktor-kontraktor biaya rumoh. Pakon ureueng bela agama nyan. Maka jih tanyoe talung ureueng Islam sabe-sabe. Tapi tameulakèe bak Allah di Bireuen nyoe, di gampông Pulo Ara Geudong nyoe, tameulakèe beujroh. Amin ya Allah ya Rabbal. Teungku Imum tameulakèe beusehat sabe-sabe. Amin. Na sayang Teungku Imum. Kheun amin beuh, sigoe trok beuh. Tameulakèe Teungku Imum beupanyang u. Beusehat sa. Tameulakèe Teungku Imum beuék, geudap Imum sa. Hana meunoe, meunyoe maté Teungku Imum payah meugantoe. Meunyoe maté geuchik ureueng nyan cit ramé meunoe an. Keudroe. Ya Allah, maté geuchik. Hana maté geuchik, jadi dia. Ya. Ya, ureueng meunoe an. Geuchik, ureueng. Tapi meunyoe keu Teungku Imum, bèk payah na. Meuninggai Teungku Imum lam gampông, bèk payah ureueng gantoe. Meunyoe geuchik meuninggai, gohlom meuninggai, ka ilakèe gantoe. Hanya ureueng-ureueng bela agama susah. Maka mi abi sekalian, tameulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, di geutanyoe bandum beujeuet keu aneuk, dan nyang paleng peunteng Teungku, meunyoe peureulèe jeuet keu aneuk soleh, makanan-makanan nyang tapajoh nyang tabi keu aneuk beulah makanan-makanan nyang gèt, bèk makanan-makanan nyang hana gèt. Karena pengaruh daripada makanan nyang tapajoh nyang tabi keu aneuk, pengaruh aneuk nyoe jeuet keu aneuk soleh atau aneuk nyang hana soleh. Tameulakèe bak Allah, aneuk-aneuk geutanyoe ban bandum beujeuet keu aneuk soleh. Amin ya Allah ya Rabbal. Dah, adik-adik, deungoe dakwah keunoe. Nyan, nyoe pembukaan keunoe, keunoe dakwah. Pakon? Nyoe baru mulai dakwah. Hai dakwah dulu. Bunoe, pembukaan. Dek, oke? Oke. Mi. Lawét nyoe na beurita. Na awak di Jakarta, nyoe lakèe meu'ah na polisi teuntra lam kawan. Nyang hana teunang deungoe, yo. Nyoe. Na beurita di Jakarta, ureueng peugah haba, ureueng inong peue geukheun gobnyan bahwa Soekarno leubeh gèt daripada Nabi Muhammad. Beutôi, Mi? Masya Allah. Mi, Nabi Muhammad hana bandeng, hana soe bandeng Nabi. Nabi Muhammad hana tandingan. Memang Nabi Muhammad manusia biasa lagèe tanyoe, tapi Nabi Muhammad geupeumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad kekasih Allah, Nabi Muhammad khatamal anbiya, penutup segala nabi, dan Nabi Muhammadlah manusia yang sangat sempurna dibandingkan dengan manusia lain. Lôn peugah contoh, rot fisik mantong hana soe tandeng Nabi Muhammad. Ganteng geupeutreun di Allah, ganteng cantik geupeutreun di Allah, 100 mi. Geukoh 50 geujok keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureueng paleng ganteng di lam donya nyoe. Kiban ganteng Nabi Muhammad Teungku, hana pat bandeng. Contoh ganteng Nabi. Kan ilôn lucu ureueng bah Honda tiga-tiga lah. Ladôm meunoe, ka nempot raya lom. Nyan ku, sabe-sabe beungèh keu Israel, padahai ci uroe nyan lewat Israel nyoe. Teungoh taseumayang nyoe, ha? Di gampông lôn nyoe, cukôp gawat aneuk-aneuk muda lôn nyoe, aneuk-aneuk miet. Teungoh seumayang tarawèh nyoe, itém marjot. Kon lagèe Israel seumayang. Malam keudua tarawèh nyoe. Itik marcon ucong meulasah. Wah, beutôi, i gampông na ureueng latah teungoh geuseumayang. Latah teungku, keunong marcon beuraya. Lam seumayang tu, ya, pak ma tu. Lam seumayang tu, bèk teumeunak lagi. Ilong sampai minggu, ilong sampai moya. Lôn kheun, bèk teumeunak, bang, teungoh seumayang. Nyoe bèk peugah. Nyan ban teungku kadang-kadang, nyoe lam gampông. Kon lé uroe raya, gohlom-gohlom uroe raya ka teumeunak marcon. Nyang penting, seumayang tan, sapeue tan, honda ubé raya. Hong, hong, hong. Nyang paléng lam ikeue meuseujid kosok ka. Aneuk-aneuk muda, oh. Nyan aneuk-aneuk muda bèk ikot-ikot lagèe nyan, meu-Israel dia buet. Meu-Yahudi buet. Meu-Abu Lahab. Nyan bèk meunan. Bila peureulèe ka hana taseumayang, watèe lewat bak meuseujid, bèk raya bu honda. Ngieng keunoe. Neuk. Kiban ganteng Nabi nyoe. I Nabi nyoe, meunyoe na ureueng teungoh na masalah, geujak bak Nabi, gadôh masalah. Ha, ni kalon beda. Nabi ureueng teungoh siat le masalah bak ulèe jih. Watèe geumeurumpok ngon Nabi, gadôh masalah. Beda ngon ayah kah. Hana masalah, meurumpok ngon ayah tanyoe, muncul masalah. Padahai awai hana masalah, watèe meurumpok ngon tanyoe, ka masalah. Neuk, idong Nabi mancong, kulét geuputéh kunèng, bèe tuboh Nabi, ya Allah, bèe bungong meulati. Nyan kalon Nabi. Walaupun jameun hana Rexona, hana pewangi, tapi bèe tuboh Nabi, bèe tuboh meulati, bèe bungong meulati. Beda ngon ayah kah. Bèe tuboh ya masya Allah. Bèe angèk ni. Maka jih na cerita meunoe, Mi, idan